Radiyo televiziyo RTBB, turagukunda cyane bivuye ku mutima, ibiganiro byawe bidushika kunyota. Radiyo televiziyo RTBB. RTBB. Nuko rero bakunzi ibisamirizi vyiza vy'u Burundi, radio televiziyo Burundi bwiza, muriko muragudukurikirana kuri 92.6 mu kiyaya c'imboni, imisozi ihanamiye iki kiyaya. Kuri mikoni Alex nimubona, turiko turavuga ku bijanye n'ihimbazwa ry'umunsi mukuru wahariwe abakozi n'akazi, ni igerekerezo rya mbere Rusama uko umwaka utashe. Aha rero tubwire dukubitire muri Mutimbuzi mu ntara ya Bujumbura. Benshi bazi ngo Bujumbura rirare, ariko ni Bujumbura. Intara rero iriko irahimbaza umunsi mukuru wahariwe abakozi. Umunsi ibirori nyezina bikaba biri vyahimbarijwe muri komine Kanyosha ku rwego rw'intara, nayo mu komine ya Isare n'ayandi makomine. Mw'Isare ndabona yuko ama défilé, amashirahamwe arangura imirimo yabo, ndabona bariko baradefira aho. Naho si ibindi, nabiboneye ku mashusho ariko arasirikira hirya no hino ku mbuga ngurukana bumenyi canke ngurukana makuru. Turaza kubibacishiriza ko muraza kuraba ku rubuga rwa radio televiziyo Burundi bwiza kuri Facebook hamwe no kuri Instagram. Ahandi naho tubona ibirori biriko biragenda neza cyane ni muri komine Mutimbuzi hariya kuri barrage. Turabona yuko kuri barrage niho habereye ivyo birori. Amasosiyete amwe atandukanye, abikorera utwabo, abakora, abahingura ibintu bitandukanye bose, ndabona yuko amasanamu yose bariko barayegeranya bagenzi bacu bari hariya anye muri Mutimbuzi, ba Natane Ntunzwe n'Imana hamwe na Salvatore hariya anye bariko barabitunganya. Mukanya muraza kubikurikirana ku mbuga zacu. Nuko rero mushishikare rero muryoherwa n'utuno turirimbo. Aha rero ngo tubatubarira ngo turwanye ubunebwe, turwanye ubunebwe. Ibikorwa nibyo soko ry'iterambere. Murumva yuko ibikorwa umwe wese akora ari byo akuramwo umwimbu. Haguruka rero twese turwanye ubunebwe, mwaba abashoferi, mwaba abarimyi, mwaba abarimyi b'imyumbati hariya mw'Isare. Ndabona imyumbati, ndabona ibintu bitandukanye mwerekana mukora. Aborozi b'inka mwahawe na PRRPB hariya, ndabona yuko vyashushe amata muranwa mukaryoherwa. Ivyo byose bikunda nuko dufise amahoro kandi dufise abenegihugu bazi gukora. Umuntu wese rero agwanye ubunebwe, akore, amarigara tuyareke, dukwize umwimbu. Hariya Mutimbuzi, abarimyi b'umuceri, abahingura n'amasosiyete atandukanye, twababwira yuko aha akaze muri radio televiziyo Burundi bwiza, tuzokwamamaza ibintu vyanyu, haba muto haba mukuru, umwe wese ku rugero azobageze ko. Turabona rero no muri societe Green World hari anye mu ntara zose aho bafise ifumbire bitwa Nitripa Fertilizer Plus, ikora ku biterwa vyose. Abo nabo nyene muhabahwe kuko mwazanye ikintu c'iterambere, ikintu hahabuze fomi turabikora ko tukabona umwimbu ari mwiza. Mugire rero umunsi mwiza mwese, mwese tubifurize umunsi mukuru mwiza.